Monna Malingir, more gail di tar maa bonore sudon. More tabbe dhaki di tar maa bonore sudon. Mui tabbe no di amar biskol dikkon na, tuáñra mar héçat mari bolla. Iba tuáñra ARSAr mar héça ya, Abu Ammar mar héça. Tikka matá diyére galar bútore tar maa bonor héça. Iba ki dikkon tuáñra ARSAr mar sudi bolla, iba tuáñra mar héça gola din diya. Monna Malingir nari songori atta gon de. Zodi tuáñra tar héça tákile, yá tákso. Tuáñrar mare sudi bolla, tuáñrar ARSAr mare sudo. Tor zon de itar mui edare maijjon de, mui Alingire maijjon de. Sare bara uçe maijjon de, mui Alingire maijjon de re. Satte na de baba layam, utar be tone dinile tar mare sudom. Haingkiri fuwa. Tikka ma sudar fuwa, tor tikka dor jena haingkiri fuwa. Tikkar izzot fala de sudanir fuwa. Alar fuwa, hala. Dec foila bainge bainge ero 500 musolman asé de, hín kella duk pa bolla, tor ma héça sudo. Eça diyor fuain. Hén, hén, zodi héçam tákile, Bangladec tú 1200 aiccó, 12,000 aiccó, nari songori ettán Monna Malingir, Monna, Monna Mal, Sunju Alom, Sunju Alomor Malingir, hén aiccó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá hoiyúm, golti solti óile maf gorí diba. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óiye de óite fare 20 tarík, 10 mac 2025. Aziya fura Rohingya koumor muúntu kissú hotá hoiyúm. Hotábattára yián fúniyóre, video yián cúru óite akéri foijjonto fúni, ar báiyore share goríba. Mone hoilé bái añí like no goijjó. Añí abas didde añár hókkolla. Añí oinno koumor hókkolla abas didde no. Añár hókkolla, añí añár zator hókkolla, añár koumor hókkolla, añí abas tulí didde. Hotá buzí faijjó né? Zeddúr faro, eddúr share goríba. Zettún niki foila cúrur mazé ze uggúa Mogor fuaye pistol daháiyore hotá hoiyé, gúca dahái hotá hoiyé, íter hanot za fán, íte fúnibar fán. Ettún foijjonto share gorát táiba. Tóile bái, añí onorá to fúni faijjó, e uggúa zibá niki Mogor fuaye engori, engori pistol dahár. Hotá buzí faijjó né? Pistol ki ítar bafor dinna tiañ loiyóre loiyé de? Hone diyé de? Mog, Moge diyé de, Mogor, Mog bagir dalal de tolla, Mog bagir tabbe de tolla diyé de. Mane, ítare ki Ruáingga hoó foribó, naki doiyos hoó foribó, naki munafek hoó foribó? Hotá buzí faijjó né? Ei, Mog bagir falok fua, Mog bagir dalal, Mog bagir tabbe, tore añí hoóidde, tui teikka olaré engori galali goijjós, mane, tore gene tui, tor gaare tui etto dhoóñr buli buijjós de niki? Hé? E hóbordar. Niyác galottú nahottú nuáiyore fundottú zaibou. Ruáinggar loiyore goddari goribi, mane, Islami kanun loiyore, Islami din loiyore goddari goribi, niyác galottú nahottú nozaiyore tor fundottú loi zaibou. Tui Islamor dormo loiyore thanatani diyóde. Islamor dormo loiyore thanatani diyóde tui. Hotá buijjós né? Munafekor fua munafek. Doiyos. Ki hoóidde? Tui Mog bagir fundu fua. Óine, eçé Ruáinggare engoriyore pistol kiyólla dahódde tui? Kiyólla dahódde? Tui ki gorí faribi de? Ekkán gorí faijjós de sur gorí. Tuáñrar átot mai ekzon, tuáñrar átot mai ekzon foijjé de tolla gorí faijjós de. Úte duizonor muúntu dá zo sai. Tuáñra Arkan Rohingya Salvation Armyr hodún sóñço komandar asé de, sóñço hodún fóuji asé de, ínor úte duizonor muúntu zo sai tuáñra. Beimanor fua beiman. Tor okat thík asé né? Tor maa baf thík asé né? Tor zormo thík asé né? Ei zanuaror zonom, ei haiwanor zonom, ei cuoror zonom, kuñuror zonom, gorur zonom, tor maar fúañti íin beggún gúm giyé diya. Saité dó siyara hondilla asé na, doiyosor fua. Onumanor siyara na. Uçá kaferor kafer. Hontarare galali goijjé de. Muúmen maincóre tui galali goijjós dé. Eé? Muúmen maincóre dóri tui maijjós hoó dé. Eé? Arsare tui, Arsalla fistor raikkós hoiyós dé tui. Eé? Tuáñrar endilla Arsare maribálla fistor íba raikkí dé feñzot. Eén hoiyós dé. Óine? Ei, bolotor fua bolot. Zenakur ore zenakur. Tor maar fúañti mok gúngil. Goru loiyóre zurgil. Etólla bóli tui aziya éngoriyóre hotá hoi faijjós dé. Kiyá tottú imanor hañsa nái. Beimanor fua beiman. Beimanor fua beiman dé tolla tui éngoriyóre hotá hoiyós dé no. Toré, aññí toré time to time dilam. Óito fare ek mac, tuáñra sairó zon cúndor gorí hái dái, beçir fua, beçi fuaindor fúañti cúndor gorí gúm zaiyóre aiccí gorí, óito fare ek mac, ar noóile ekkán abar bec. Etodin foijjonto toré thaim diyí aññí. Tui arekkán ki hoiyós dé? Tui arekkán hoiyós dé, Háfes Ataullar nam dóijjós. Háfes Ataullar nam dóriyóre tui hotá hoi faredde, égua né, tor siyárattún ki báca tui sinós né? Eé? Zanuaror siyára de cúoror siyára. Hoçé uggúa muklis manúicor nam dórodde uçá beimanor fua beiman. E doiyosor fua doiyos. Eé? E munafekor fua munafek. Kiyólla galali goijjós dé tui? Tui ki sañçe dé? Eé? Engur gúca hoçé, haré dahé dé? Tor gúca iín. Eéne Ruáingar fuaindór gaat nozaiyóre, toré eggúa gúcat tor niyác hontú zaibou tui nize yó hoi nofaribí. Yían sinós né tui? Tui ki kombur sera óiye dé néki tui? Ei, tui soiya sera óiye dé néki? Hei, kume kulu, Sudanir fua, kiyólla galali goijjós dé? Hainkir fua, kiyólla galali goijjós dé tui? Eé? Ruáinga koumoré din loiyóre beimani gorór gorór. Ruáinga koumoré kiyólla galali goijjós dé? Sudanir fua. Tui kiyólla galali goijjós dé hoó? Eé? Arekkán ki hoiyós dé tui? Sudanir fua. Lasot tui ki hoiyós dé Sudanir fua tui? Eé, monot asé né? 25 Ogostor mazé uggúa dec báñgiyo. Óine? Arekbar báñgila. Yá yó duwá uggúa Ruáinga, yá Arkanor Rekain pinir mazé tor mar héçar din náki, pini néki yá Sudanir fua, Rekain pini. E Sudanir fua, Rekain pini tor mar héçar din ná pini. Sudanir magir fua, yáni ne Rekain pini ma hoggúa musolman asé dé. Tuáñra musolman néki Sudanir fuain? Sudanir fuain tuáñra musolman? Beimanor fuain hodún? Hóbordar. Musolman dawa no goijjó Sudanir fuain tuáñra. Eé? Rekain pini ki? Rekain pini honnán Sudanir fua? Ei! Mar héñça loiyóre taske loiyar fua, Sudanir fua. Ei, honnán Rekain pini dé? Tui sinós né? Pini sinós né Sudanir fua? Eé? Sudanir fua tui pini sinós né? E hainkir fua. Tui pini sinós? Rekain pini honnán? Rekain pini kiyóre hoiyós dé tui? Arkan. Sudanir fua yián Ruáingar zaga. Yián Ruáingar pini. Hotá buzí faijjó né? Yián Arkan. Arkan pini hobi Sudanir fua samottú. Foran basaité mone hoilé Sudanir fua. Galali goijjó dé yián óile maf sai hobi Sudanir fua. Hotá buijjó né? Ar bái ain, Ruáinga koumor nojuwan ókkol, Arkan Ruáinga Salvation Armyre hemayot goródde bái ain ókkol, Arkan Ruáinga Salvation Armyr komandaror bútor ar Arkan Ruáinga Salvation Armyr namor bútor asóde bái aindóre aññí e hotá hoiyúm. Itare macór bútor Sudanir uore holla loiyóre tuáñra futbol kélodde yían añáráre bidiyo gorí dahá foribó tuáñrattú. Ítar holla loi ki? Arkanor zobinot bidiyo gorí gorí futbol kélaiba de, ekzone mari arekzone diba, arekzone mari arekzone diba. Eén gorí gorí futbol kélaiyóre añára Ruáingga koumoré tuáñrattú dahá foribó. E Sudanir uore, e Sudanir uore fiskol, ítar galor bútore golai diyóre, eén gorí futbol kélaiba de tuáñra. Sudanir Mogor fuare. Ei, Mog koum ókkol Arkanor zobinor, Arkanor zobinor mazé ziín niki báca Mog koum aiccó, tuáñrare yó uñciyari didde. Arkanottún sóore bóore ziín niki 2 lombor duplicate, mane Ruáingga koumoré loiyóre tas kélor, ín tuáñra homai félo, ar Arkanor zobinottú tuáñra zogói. Ar tuáñra loiyóre edin nonai, ar tuáñra loiyóre edin boitta bazi, ar goittá mon nohór bedeni koum loiyóre, beiman koum loiyóre. Ei Mog koum ókkol, tuáñrare hoóidde, tuáñra de añárar hotá buzó de. Honó Mog nái de, añárar Ruáingga hotá, Ruáingga báca nobuzó de en nái. Tuáñra Mogoré hoóidde Arkanor zobinottún, tuáñra fótafót tuáñrar gaaré tuáñra basai félo, tuáñra añzi zogói. Arkanor zobinor mazé tuáñrar hók nái. Arkanor zobin tuáñrar noó, Arkanor zobin Ruáinggar. Añára honó Mog loiyóre campú gorí ar táko yían no. Mogor sóo dua Arkanor zobinor mazé tái no faribó. Tuáñrare loiyóre ebar kéla solibó de Sudanir fuain. Sudanir Mog ókkol, tuáñra Ruáingga koumor farat zai zaiyóre, Ruáingga koumor maiyafuaindóre zulúm goríba, éçe hodin Mog koum banaiyóre, eé? Odin Mog banaiyóre rakór. Sudanir fuain tuáñrare sóo, tuáñra Mog banódde ín sóo, tuáñrare loiyóre zeddúr niki gorá foré, tuáñrar banaiya Mog loiyóre, tuáñrare loiyóre. Tuáñrattún aró toziya diyóre mara foribó de, tuáñrar banaiya Mogoré. Ar tuáñra keéngorí basó de, yían añára Ruáingga koume saiyúm. Hóbordar, Mogor fundu fuain, tuáñrare mana gorí diya zadde. Ruáingga koumor loiyóre goddari nogoríballa. Ruáingga koum loiyóre faseki nogoríballa. Ruáingga koum ehón fasek goré de thaim yíanot nái. Ar Ruáingga koume tuáñrar endilla Mog koum loiyóre honókkan ador muhábbot raké de endilla thaim ó noó. Kiyólla goródde? Eé? Fottí fara fara zaiyóre Mog zaiyóre, iín Sudanir Mogor fuain. Mog loiyóre milódde, Mogoré boin lagai dódde, Mogoré maa lagai dódde, Mogoré beçiyain lagai dódde Sudanir fuain. Tuáñra Arkanor zobinot. Arkan Rohingya Salvation Army, ar zedún niki freedom fighter ókkol asó Rohingyattún, agattún, Musolmanor farat asé de, íinoré mari fú hótom gorí félo. Agottú tuáñrattú íinoré mariyóre hótom gorí féla foribó de. Agottú tuáñrattún íin hótom gorá foribó de. Ar noóile Mogor fúañti fúañti, Mogoré baf di, baf dahái dhaki, Mogoré maa di di, bóin di di, Mogor hemayet goríbo de íine. Ruáingga koumor hemayet nogoríbo. Dec lage diyó, ziín niki Bangladecór muhajir kemot asé, ziín niki baár decót asé, íinottú lage de dec. Ziíne niki jan der Arkanor zobinot, íinottú lage de dec. Éçe Arkanor zobinor mazé ziín niki fun lagai der Mogoré, Mogor fundo fuain ziín asé, íinottú dec nolager. Hotá buzí faijjó né báiyain? Tuáñra agottún, agottún Musolmanor fara hótom goró. Musolmanor fara dóngco gorí félo agottún tuáñra. Ar noóile eçé rahi nái. Musolmanor farar mazé zool, zool fuitte de, zoololla bóli dahá nozar, ducmon góli táikke de yían. Ducmon góli táikke de yían dahá nozar. Étolla bóli agottú sáf gorá foribó de. Mor bái ain. Iín ki fúnilam, ite uggúa ki goilló iín? Eé? Doiyosor fua doiyose? Ite aijjó kessú ór no fade no niya? Ó ma, eéngorí gúca dahár diya. Sudanir fua, tui gúca dahár di iín. Ossé muúntu muúntu zodi óiti, Sudanir fua. Toré de keén gorá foittó yían Allahu alom. Sudanir damicor fua damic, ki biyadob dehónni. Madrasar hañsá nuúre, bála maincór mojlisot no za, doiyosor fua doiyos. Sudir zanuaror fua zanuar. Ki abasta dehónni? Hóbordar, gal sóñri félaiyó. E tabber fuain ókkol. Arkanor zobinor mazé ziíne niki tabbegiri gorór. Tabbe mara abbar cúru gora foribó de. Arkanor zobinor mazé freedom fighter ókkol. Tuáñraró hoóidde, agottún ziín niki tabbe mara yar age accíl, endilla tabbe mara iín agottún abbar cúru goró. Tabbe dóri dóri mari félo, tabbe dóri dóri mari félo. Tabbe dóri dóri zodi no maro de zodi óile ham no óibo. Ódode gulaibó. Tabbe clear gorí furai félo, tabbe, tabbe. Tabber hándan kiya no táiban. Tabber hándan. Tabbere zerfán diyé de, ítar hándan ódde no táiban. Tabbere biyaiyé de, ítar hándan ódde no táiban. Honó tabbe Arkanor zobinor mazé tái no fariban. Eéngoríyoré tuáñra tabbe hótom goró báiyain ókkol. Aññí acá gorí de eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyoré rakíba.